sebelumnya, nama gue Zidan, nama lengkap gue Zidan Akarman. Dan kali ini, di video pertama gue ini, gue akan unboxing, ini dia, helm KYT RC7 Yellow Fluo. Sebelumnya gue pakai helm di NK, itu nggak tahu itu bekas punya bapak itu udah lama banget. Jadi ini adalah helm pertama gue. Dan kita langsung lanjut aja ke video unboxingnya. Nah ini jadi ini kardusnya jadinya kayak gini, bentuk kardusnya. Ini bisa lihat ukurannya. Nah ini udah SNI ya, udah SNI standar nasional Indonesia. Oke. Kita langsung aja kata mana ya wanginya. Oke, jadi ada kata. Dari bunyi kita select ini. Nah, pakingannya sih rapi ya. Jadi ini worth it banget buat konsumen-konsumen. Dan pengemasan juga nggak ribet, mudah. Tinggal buka ini, dan ini. Langsung di sini ada helmnya. Nah, ini helmnya guys. Ini masih di plastikin. Masih plastikin, masih di tasin, ada tasnya. KYT, World Class Helm, keren, siap. Ini kita taruh sini dulu. Nah, sekarang kita coba buka apa isinya. Buat tasnya sendiri, model pengunciannya kayak klip ini. Klip apa sih namanya ya? Klip on. Nah ini guys. Ini dia helmnya, ya ada buku instructionnya. Kita taruh sini dulu. Ini udah copot karena tadi di toko sudah sempat kita buka ya, jadi ini agak berantakan sedikit ya. Tapi ya so far ya helmnya mantap lah, nggak lecet, nggak ada minus sama sekali. Nah oke, sebelumnya kita buka dulu. Ini barcode-nya guys, ini KYT RC7 seri ke-14 yang clear. Ini visornya clear, size M. Sebenarnya ini size nya L karena tadi gue di tokonya gue sempat minta sama mas-masnya mungkin mas-masnya atau abang-abangnya lah nyebutnya, diganti busa yang ke L gitu guys. Nah, ini instruction manual, buku manual book. Kita buka. Nah, ini isinya ada cara melepas si visor dan cara memasangnya kembali. To release to apply. Oke. Tidak sih ini aja, nggak dapat stiker atau apa. Langsung aja nih helm guys. Nah, helm sendiri ini memiliki 3 lubang sirkulasi udara ya. Ini ada di dagu atau ke hidung, nanti dia masuk gini anginnya kan. 1, 2, 3. Nah 3 guys. Visornya masih visor cembung, belum yang flat. Nah masih model segini. Udah ada spoilernya juga. Nah ini nih, gue suka tuh helm yang sudah tertanam spoiler kayak gini nih. Gue suka tuh modelnya tuh yang aerodinamis banget gitu loh. Nah, buat sistem pengunciannya dia masih quick release seperti ini. Masih single bearing ya, belum double bearing. Kalau double bearing kan ininya ada 2 gitu loh. Nah, busanya merah dalamnya. Nah, terus apa lagi ya guys ya? Di sini sudah ada settingnya di sini. Ini DOT KYT RC7. Oke guys, jadi langsung aja. Gua akan mencoba ini. Gua akan mengenakan ini di kepala ini. First impression sih enak sih, masuk itu langsung blus gitu, langsung jep gitu loh. Apa ya, nggak seret, nggak keset gitu misalnya.
dan busanya cukup enak buat noleh-noleh gini filternya motor masih enak banget ya. Masih buat noleh-noleh masih enteng. Jadi gimana menurut kalian? Ini di depan seperti ini bisa. Nah. siap. Ya oke. Jadi seperti tadi unboxingnya helm KDT R17 nya. Sekarang gue pengen ngobrol-ngobrol sedikit nih. Gue kesini tuh bawa temen guys. Jadi temennya itu tadi ada di belakang kamera. Nah kali ini gue bakal ngobrol-ngobrol sama ini anak. Dan kebetulan temen gue ini teman dari SD banget guys. Jadi gue menanjak ke remaja itu bareng-bareng sama dia. Berjuang bareng, teman seperjuangan bareng. Jadi ini dia teman gue. Halo guys, Perkasa. Bisa di follow di Instagramnya di Adio Perkasa. Nah, Dil, gue mau nanya nih Dil, kalau Dil, seberapa penting helm saat kita berkendara? Sebenarnya sih helm itu Penting banget lah ya pastinya ya. Ini kita itu wajib kudu namanya. kudu banget ya itu ya. Ini udah penyelamat nyawa paling utama ini ya. Kalau nggak ada malah ya kita nggak bisa hidup. Malah kita iya kan. Ya. Gue juga banyak pengalaman dulu tentang helm. Dari yang crash, dari yang polisi, ya itu banyak dia. Gue pernah crash itu 2 kali. 2 kali juga gitu. Dan itu posisi gue jatuh pertama kali itu adalah kepala yang terbentur ke aspal. Apa lo pakai helm lah? Iya, tapi yang lebih itu pakai helm. Helmnya sih ya lecet dikit, tapi yang penting kan kepala enggak. Kenapa kan? Helm sih. Dan itu 2 kali kejadian. Mungkin sebulan setelah crash yang pertama itu gue crash lagi, tapi yang kedua gak terlalu parah. Buat tubuh sih asalkan kita safety riding ya, kita safety riding pakai glove, pakai jaket, celana panjang, sepatu gitu kan. Minimal ya glove sama helm. Iya, celana panjang juga utama ya, sikut ini. Nah, Dio, buat pengalaman lu sendiri, ada yang pengen di-sharing gak ke teman-teman gitu? Ya jadi guys, gue juga punya teman gue. Sebenarnya banyak, ada kakak kelas gue, ada teman gue. Tapi ini gue ceritain satu aja ya. Waktu itu tuh, jadi itu teman gue SD. Waktu itu gue dapet kabar dia meninggal lewat sosial media. Tapi sosial media itu di apa namanya anonim. Jadi gue nggak tahu siapa yang ngirim. Tiba-tiba gue dapet kabar dia Gandhi meninggal tabrakan. Gue kan nggak percaya kan, gue langsung kontak teman-teman SD gue. Nggak tahu beneran. Iya. Dan itu difaktorkan karena dia nggak pakai helm dan itu fatal banget ya jadinya ya, aduh. Dan itu sama ya kita meninggalkan keluarga, kita meninggalkan teman-teman kita. Gak ada untungnya, gak ada untungnya. Apa sih kita tuh cuma mengenakan kepala set gitu kan? Itu ya kalau misalnya itu dikit ya, ringan coy gitu kan? Itu hal yang sekian itu ringan. Kalau misalnya ngeberai ya tahan dikit lah lebih keselamatan lu. Ya betul. Mau kita jauh, mau kita dekat jalannya, asalkan kita saat berkendara kita menggunakan motor, kita wajib menggunakan helm juga. Jadi buat dari segi keamanan aja helm itu udah penting banget nih ya. Itu tuh wajib lah namanya. Wajib. Bahkan di Indonesia itu juga udah ada undang-undangnya ya. Nanti akan gue cantumin pasalnya di situ. Ya, oke guys. Jadi pasal di sini yang dimaksud adalah salah satunya pasal 106 ayat 8 UU nomor 22 tahun 2009 mengatur bahwa setiap orang yang mengemudikan sepeda motor dan penumpang sepeda motor wajib mengenakan helm yang memenuhi standar nasional Indonesia, guys. Aku juga sering nih lihat video-video yang crash gitu tuh. Jadi itu dia jatuh kelindes truk amit-amit gitu kan. Itu helmnya itu remuk, tapi kepalanya itu alhamdulillah masih ada lah, masih sempurna. Helm aja yang remuk kayak ibaratnya semangka. Itu kualitas helmnya kan. Iya. Tapi setidaknya yang penting kita menggunakan helm yang berstandar nasional Indonesia yang ada SNI-nya ya. Nah, ini ada DOT dan SNI-nya di mana dia? Oh, sini dari SNI-nya juga. Dan satu lagi nih, gue juga punya pengalaman.
morning jadinya ya. Tuesday morning ride. Nah ini Kemana tuh? itu ke AIS BSD. Nah, gua pulang lah, gua ngebonceng teman gua bawa temen dan dia nggak pakai helm gitu kan. Nah di awal sebelum kegiatan nih gua udah nyaranin dia wajib pakai helm. Dia tetap ke, tapi ya keadaan ya tidak bisa ini juga Lu sih. cewek apa cowok? Cowok. Gua nggak punya cewek. Oh iya oke siap. Nah jadi dia emang gak pakai helm di rumah, ya udahlah daripada dia tuh kesepian awalnya, jadi gua aja pas balik dari Tusmol ini set di lampu merah gua berhenti, polisi nyamperin, kunci motor gua dicabut dan itu alasannya karena bonceng tidak menggunakan helm guys. Tapi gua pakai helm. Iya. Terus gimana tuh? Ya akhirnya ya dengan sedikit obrolan-obrolan ya. Nah, tadi alhamdulillah dah. Terima kasih Pak Wahyu. Tapi tetap jangan ditiru, kita pengendara, mau kita boncengers, yaudah kan kita wajib menggunakan helmnya. Yaudah, mungkin sekian dari vlog kali ini, unboxing kayak TRC7. Maaf ya, koleksinya ini kan video pertama. Ini adalah video pertama gua. Maaf kalau memang masih ada banyak kekurangan, masih ada salah kata, mohon dimaafkan. Oke, jadi sekian dari vlog kali ini. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. See you on next video. Dadah guys.